tausaga lenei. Haleluia, haleluia, haleluia. Viia le Atua. Faafetai atu mo le tatou conference tatalo lea na fai. Toatele tatou sa mafuta atu i luga o upega tafailagi te iloa oka se manuia o le fono tatalo a. Viia le Alii. Faafetai o lo o i ai nisi e tatalo mo Samoa. Te iloa le mea e faafetai i le tatou mafutaga, sole, pito toatele lava tatou i le koferenisi lea. Te iloa mo mo iloa lelei lava mo le mea e fai ai taumafataga faaletino o le Samoa, e pito sili lava ona toatele tagata e o i ai. A fai foi la taumafataga faaleagaga, ia faapalegi foi la mea au faafetai lava ma ota fiafia ai. A, viia le Alii, le gata i le tatou aiga mafuta mai upega tafailagi, ia o e foi sa fai ma sui na mafai ona matou malaga atu, ia ese foi le suiga o mea. Ona ou te iloa e o le taeao uma ua i ai lau polokalame e te agai i ai, ae ese le taeao lea na o le malama o le taeao laei mama tietie le van faletatalo loa. Kua i kua fiafia ai Iesu. Haleluia. Ia, tele nisi tala ae tatou saunia e faalogologo le Afioga Paia a le Atua. O le mataupu e fia faatalanoaina nei tatou te faasoa ai. Faasoa i se faamatalaga po o se mataupu faapea. E mafai faapefea ona tatou faatoilaloina le agasala i lo tatou olaga faakerisiano. Faapefea, e mafai faapefea ona tatou faatoilalo, faatoilalo. Kua i faatoilalo lava le olaga agasala. Ah, e mafai faapefea ona tatou faatoilaloina le agasala i lo tatou olaga faakerisiano. Ia, ou te iloa lea ua i luga o le screen le tatou mataupu na. Ah. How can we overcome? How, how, how? Ia, o ina la lea la tatou o e talanoa ai, ma aumai ni vaega e iloa e faaaupegaina ai tatou, ina ia mafai ona tatou matuā faatoilaloina ai le agasala. O le tausaga lenei ma le feau lea ua aumai mo tatou, le tausaga atoa lenei 2024, o le tatou faatoilaloina o le agasala. Matua aua ne i ai lava se vaega o le agasala e toe lala mai luga. Na le lala i luga, ei, tsi, tsi, alu i lalo, lalo o vae lou nofoaga. Amene? O lona uiga o le a le toe faaauauoa. Ae o le a matua tatou faatoilaloina. Fai faatasi faatoilaloina, ia, faatoilaloina. Ma e faamalosi foi lele, ia, faatoilaloina. Faatoilaloina le a? Le agasala. Fai faatasi, le agasala. Faatoilaloina le agasala, ia, faatoilaloina le agasala. A o le fesili, e faatoilalo faapefea? O i ina la lea la agai atu ai le aoaoga lenei, e mafai ona faaaupegaina oe, faaaupegaina le faifeau. E te talitonu e tele faifeau faatoilalo le agasala. E te ou faapea, maimau pe ana ou faifeau, se manu e matua faatoilalo le agasala, a o e silafia tele atu faifeau e pule ai le agasala. Haleluia. Mea ngā, fesoasoani mai o lea foi fesoasoani atu. Lona uiga tatou te taufetuli faatasi i le tatou assignment o le tausaga lenei, faatoilaloina le agasala. A toilalo le agasala i aso uma o le vaiaso ma masina uma, ke iloa matua palasi mai le afi i le lagi, tatou te matamata i le faaopoopoga o manuia o le tausaga lenei. Amen. Leaga e i ai penefiti o le faatoilaloina o le agasala, e i ai la le mea e sau ai tua i ina. Ae o lea la tatou talanoa i le auala pe faapefea ona faatino le vaega lea. Faatalofa. Nei, po o le Aso Faraile, e i ai ia saofai sa fai i luga i le tatou nuu. E olo atu lea i le faatinoga o saofai. Ua uma nei saofai ou sau ou te faatalofa foi tagata o le a matou taape mai. Faatalofa atu lea musumusu mai, o la ou te matamata mai Ausetalia. Faatalofa atu lea, o la ou te matamata mai Niu Sila. Ia, viia lava le Atua sole. Oka se viiga o le Alii. Ia, tatou e maimoa mai, malo lava le faamalosi i le Alii. Ia, haleluia. O le Tusi Paia, ua aumaia e le Tusi Paia ni oa, po o ni alagaoa, resources, o ʻO aumaia le Tusi Paia ni alagaoa, ia po o ni punaoa, po o se punaoa, po o le mafuaaga o le oa. Ua aumai la e le Tusi Paia ni alagaoa po o se punaoa po o le puna o le oa. Foi lele e mafai ai ona tatou mafai ona fesoasoani ai tatou, e mafai ona tatou faatoilaloina le agasala. Na uiga o le Tusi Paia ua faamatala mai le Tusi Paia ia ni alagaoa eseese e fesoasoani ai tatou taitoatasi e faatoilalo ai le agasala. Ua i ai le taimi e alu alu lava faapea le isi tagata se maimau pe ana faapea e i le agasala, pei e fai ma faalavelave le agasala. Fai ma faalavelave. Ae faafetai ai i le Atua ua aumai le feau o le tausaga lenei. O le matua ia tatou loa, o le agasala ia ua uma ona fai ai le galuega a Iesu. Ua uma ona fai le galuega a Iesu le agasala, o le agasala o le a? Na faatoilalo e Iesu le agasala, na faaleaoga e Iesu le agasala, liliu mai foi Iesu ia i tatou, ua faaleaoga e Iesu le agasala mai ia i tatou. Lona uiga e le i ai ma sa tatou galuega na faia i le agasala. O le agasala na faatoilalo e le alo o le Atua, na matua manumalo ai le alo o le Atua. Ae o se mataupu po o se feau mo le fanau o le Atua i le tausaga lenei, ona e toatele e le i pupula atu o latou mata o le agasala o le mea ua mate. O le mea ua mate. Ia le tala foi masani o pe talasua ai foi nai tagata i le taimi o taumafataga. Faifai malie o nai mea ua mamate. Pei foi lele e kau kopekope ae le iloa le koe mei ai se isi mea o la ua kaakiakia sao ai o ka luma, ka ke kilokilo ai o ma o ka ke vaai atu lava la ai o ka luma le supo a. E faifai malie e le koe gaioi. Faapena uma le agasala. O le agasala ua mate, ae ala na ola ona ua tuu i ai e le tagata le avanoa e ola ai. Ona gaioi mai lea o le agasala e pei e foliga mai e le i toilalo, ia ona sau laia lea ua faatoilalo ai loa le tagata. A o le agasala ua uma ona faatoilalo e le alo o le Atua. E le agasala foi na agasala ai le aiga o le Atua ma tagata uma lalolagi, se ua uma ona fufulu uma Iesu. O le taimi lava la e i ai le tagata e faatuatua i le alo o le Atua, ua matuai mamā na tagata. Peitai, ta te matamata pea ma o tatou vaavaai pea i le olaga lenei. Sole. Se pei lava e le i i ai se mea na faia i le agasala. Ae tuu mai la ia tatou le au kerisiano, o le pei o le tatou matua tauave la lea ia tusi o luma o papaano o tatou loto. Aua ne i ai se avanoa e toe olaola ai ai i luma. A uma le tausaga nei o tatou faatoilaloina ua tatou tu vaelua, ua fiu se agasala e fia migoi la e tau tu vaelua ai. Fiu e tuitui. Ua o le tala Tusi Paia o la e taoto le faitotoa, o la e ua'i mai lona manao ia i tatou. A la e tatou te pule iā ia. Tatou te pule pe tatala, tatou te pule pe nofonofo ai pea le faitotoa. Amene. I le Tusi Paia la, ua aumaia e le Tusi Paia ni vaega po o ni auala e fesoasoani iā tatou taitoatasi mo le faatoilaloina o le agasala. Ia, e lua nai vaega taua ia pe a talafeagai mo le tatou taimi. Lua nai vaega, e fa mea ia, ia a o le vaega muamua lea la alu atu o le mataupu lea, e toe faauma nanei. Ia pe a faapea e uma ai nanei. Ae o le vaega muamua nei, o le vaega, o le isi la laasaga lea po o le isi lea resources, po o le isi lea resource e mafai ua fesoasoani mai le agaga, e fesoasoani mai ai le Tusi Paia e faailoa mai ia tatou, e fesoasoani ia i tatou i le faatoilaloina o le agasala. Mea muamua, o le Agaga Paia. Agaga Paia. Amen. Agaga Paia. So o le resource lea ua aumai e le Tusi Paia, e fesoasoani ia oe ma au, ina ia mafai ona ta manumalo mai ai le agasala. Ia, o se tala faigofie, ina ia mafai ona tatou faatoilaloina le agasala. Suia ai manatu ma lagona ma faamatalaga. Ua i ai isi tagata e alu alu lava faapea, e, sa ia o mea e fai i lalo nei. Loiga o mea e fai i lalo nei le agasala, ae faafefea la pe a ta oti. Ona alu loa lea i fea le tagata lea e faia mea i lalo nei. Pei o le itu lena o lea e tau fesoasoani mai ai le Afioga Paia a le Atua. The first resource the Bible mentions in our effort to overcome sin is the Holy Spirit. Fai faatasi, o le Agaga Paia. Ia, o le Agaga Paia. O le Agaga Paia la, e fesoasoani ia au, e fesoasoani ia oe mo le galuega lea o le faatoilaloina o le agasala. E i ai le tala e faa-Peretania, ae ou te faa-Samoa atu faapea, so o se tagata e galala faaleagaga, e ola maloloina. Soifua maloloina. Ae so o se tagata lava e galala i mea o le tino, e unhealthy. A tatou matamata lelei lava i tagata foi le kausami atu lea, kausami atu lea mea, kausami atu lea mea, kausami atu lea mea. E le umi lava ae avatu i le falemai, fai mai, e fitu lelei nai mai na e te maua ai. E unhealthy. Ae so o se tagata e galala faaleagaga, o le ola maloloina ia. Ia faapena se taulaiga o le tatou faigamalaga i le tausaga nei, ia e naunau i mea faaleagaga. Ia e, ia e, ia, se upu faigofie foi lele, tulou lava le gagana, ia tatou na o ai. Na i ai le isi taimi lea fai mai ai le tala a le Tusi Paia ia Iosua, ai le upu. Tago e ai le upu. Ia, o lea ua tatou le uma lava o le, o le ai, e le mafai ona tago se isi fai faapena. A o lona uiga faaleagaga, ia toaga e teu le upu i totonu o tatou loto. O lea fai mai Paulo o le feagaiga fou, ia nofo le Afioga a Keriso i totonu ia i tatou. O le Agaga Paia la, o le fesoasoani lea ua aumaia e le Atua ia i tatou, tatou te manumalo ai. O i tonu foi lava lea e mafai ai ona e ola manumalo, ma e leai se avanoa o le agasala i lou soifua kerisiano ma lou ola kerisiano. Ina ua, ina ua aumai le Agaga Paia. E le faapea la e le i aumaia le Agaga Paia, leai ua, ua already lea ua i ai. Lea ua i ai le Agaga Paia. So o se tagata talitonu la, believers, lea ua iā ia le Agaga Paia. O le aso na faaolaina ai, o le aso na faamaulalo ai, o le aso na talia ai Iesu, lea ua iā ia le Agaga Paia. E pei la o lau susuga lea e te maimoa mai, ia ma lau susuga lea e te alaala mai, ia ma lau susuga lea e tu atu. Lona uiga, o tatou uma o tagata talitonu, ua iā tatou le Agaga Paia. Ua iā tatou le Agaga Paia. Haleluia. Silasila foi lea i le mea lea e tau faamatalatala atu i le Kalatia mataupu e 5. Lea la ou faitauina atu le fuaiupu muamua. O le Kalatia mataupu e 5 mai le fuaiupu e 16 agai i lalo i le fuaiupu e 22. Ia po o le 25 foi. Ae tatou te agai i le, i le fuaiupu muamua, na e i le fuaiupu 16. Ah, e aoga le mataupu lea mo le fauina o le tatou vaa i le faigamalaga i le tausaga lenei. Ina ia, ina ia alo lo tatou sa i se alo malosi e alu atu ane ia Ianuari tau ia Tesema, o la e masau lava le luga o ape foe. Yep! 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 Tilotilo mai le isi lep. Yep! Yep! Ae a tatou malolosi le ape foe o le amataga o le tausaga, aua ne i afa tausaga mai. Yep. Yep. Uma loa le ape foe faapea mai. Yep. A sau i i e alu i luma ae atu faapea le ape foe, ua tupu faalavelave ua alu i tua. Ape foe malosi lava tausaga nei. Ah. Fai mai Kalatia mataupu e 5 o le fuaiupu lea 16 fia faitauina, fai mai, Ou te fai atu, ia outou savavali i la le agaga, ona le faia lea e outou o le tuinau o le tino. O le resource muamua lea ua aumai e le Atua mo so o se tagata talitonu, believers, e fesoasoani i le faatoilaloina o le agasala. Manatua o le agasala e le pule ia tatou. O tatou e pule i le agasala. Ae o le, o le Agaga Paia, o ia e fesoasoani i le tatou savali. Manaia ia o le tala a le aposetolo na fai i. Haleluia. Fai mai, ou te fai atu, ia outou savavali la le agaga. O le, o so o se tagata talitonu lava, ua iā ia le Agaga Paia. Lea te alaala mai ua e faaolaina ua talia oe Iesu, na, na la ua iā oe le Agaga Paia. Ae i ai la le eseesega o le mea lea e talanoa ai le aposetolo, ona e toatele o tagata la ua ia ia le Agaga Paia, ae o le faafitauli, e le o savali. E le o savali ai e faatatau le Agaga Paia. O le tala lea e aumai e savali ona le faia lea. Lona uiga a tatou savali, e le o faapea mai a nofo i totonu ona le faia lea. Fai mai savali ai ona le faia lea. Fai mai ia outou savavali la le Agaga ona le faia lea. O le manaia ia o le amataga lea, e le faia pe a fai e savali. Savali la le Agaga, ioe, o le Agaga Paia lea ua ia tatou, ae manaomia le savali ai. E tauloto foi e tagata le Agaga Paia, e tautau e tagata le Agaga Paia, e mafai foi ona tatalo tagata, tatou tatalo mo le Agaga Paia. Si, e mafai uma e tagata ona tautau uma e Samoa uma ma so o se tagata ua iloa le talalelei, le Agaga Paia. E mafai lava la e tagata uma ona talanoa le Agaga Paia, ae o le mea lea e faamamafa, o le savali ai. O le savali i le Agaga. O le savali i le Agaga ona le palauvale ai lea. Fia faitauina nai version ia e lua mai le New Living Translation. E faapea, So I say, let the Holy Spirit guide your lives, then you won't be doing what your sinful nature craves. Fai mai ia savavali la le Agaga ona le faia lea. Manaia ia o le version lea. Fai mai, ia taitaiina lou olaga e le Agaga Paia. Ia taitai e le Agaga Paia lo tatou ola. Let the Holy Spirit guide your lives. Guide our lives. O ngā lea, then you won't be doing what your sinful nature craves. So e taitai loa tatou e le Agaga. E tour guide loa le Agaga Paia ia tatou. O le tour guide sili lava lea. Tour guide uma lava le alu le iloa po o fea ua oo i ai le malaga. A o le taitaiga a le Agaga Paia, koe afe a se se. Koe afe se se. Ma e kau ke le faia, o le kaku ka ngofe fo le faatusa. Fai mai, ia savavali le Agaga, o le manaia o le version lea. Let the Holy Spirit guide your lives, then you won't be doing what your sinful nature craves. Fai mai le ERV, so I tell you, live the way the Spirit leads you, then you will not do evil things your sinful self wants. Live the way the Spirit leads you, then you will not do evil things. So e kau ke le faia la se mea leaga. Kau ke le faia la ni mea kau mea leaga. Pe a fai e taitai tatou. Pe a fai tau te faataga le Agaga lea ua i totonu o tatou. E na te taitaia tatou. Le ala tonu ana a o le i oo atu tatou i le faitau le 17 ma le 19 i le tuuinanau ma mea uma o le tino. Ae tau te le i oo i ina, na muamua amata mai i le mea lea, ia savavali le Agaga. O le tala la le apostolo la e manao le apostolo, e tulei mai i tagata o le Ekalesia Kalatia, a savavali le Agaga, ona leai lava lea o se mea sese e fai. Say amen. Oka le manino. Fai mai, ou te fai atu, ia outou savavali la le Agaga, ona le faia lea e outou o le tuuinanau o le tino. So e leai lava la se tuuinanau o le tino e ono manumaloina o tatou tino, pe a fai tau te savavali le Agaga. Vai, o tatou le ola i le tino lenei. A o le taitaiga e tau te manumalo ai nai le agasala i le tino, o le taitai o tatou o le Agaga o le Atua le i totonu o tatou. Vai, e ese le alofa o le Atua. E le o faamaepaepa le Atua lona nofo ale faapea, ia sua ifo a le tagata le mea e sao mai i luga nei. E le o fetalai mai faapena le Atua, ia alu le Initia e sue pe faafega maua mai le mea lea o ke afio ai. Leai, ua uma ona ia aumaia le Agaga Paia e taitai ai tatou. So se tagata faatuatua, so se tagata talitonu, e magaomia lo tatou faataga o le Agaga e taitaia tatou. E i ai foi isi fesili, faamolemole a, faafefea pe a faapea ka ke faalogo koa le o taukala mai a se isi totogi o ka ika. O le a faafefea nei la ona taitai lota olaga pe a faapea ka ke le o faalogoina se leo. Ae a le Tusi Paia gale lea e tumu ai le tatou falesa. Tele o Tusi Paia. Ua faifai ua ou le iloa po o fea a ave teu ai, o le atu loa tuu i totonu o le pusa tele. Faamolemole le tatou aiga, a o fia maua sou Tusi Paia, lea e i le library Tusi Paia lea i i le fale o le faifeau. E uma loa tufa atu i le tagata la e galala e fia maua sana Tusi Paia. Viia le Alii. Vaai, o le Agaga Paia. Le Agaga Paia, ia e fesoasoani ia i tatou. Lona uiga o lena faamatalaga foi lele savali la le Agaga. O le tatou filifilia o le Agaga Paia, o le fai o le tatou filifiliga, tautea, savavali e ala i le musumusuga, e ala i le faasinoga, e ala i le taitaiga a le Agaga Paia. Na iloa lea, na iloa le tatou, ona o le mea lenei e ese le faigata. E faigata ona tatou lagonaina le taitaiga a le Agaga Paia, ae pei e vave a le tatou, pei otomeki foi le taitaiga o mea o le olaga nei. Aemaise o tatou faalogona i o tatou tino. Ua tatou matamata nei tuinanau o le tino le e sau i lalo, a sole, e manaia lava nai mea na i ai, a. E manaia. Ae o le tele ia o le faaletonu, pe afai e le savali ai le tagata i la le agaga. O mea uma ia e faamalaulau mai e le fuaiupu e 19, ae silasila i le fuaiupu e 18, fai mai, ae afai e taitaiina outou e le agaga, ua le nonofo outou i le Tulafono. 17 mai, aua o le tino tuinanau lea e tee atu i le agaga, tuinanau foi le agaga e tee atu i le tino. Ua feteenai foi ia mea, o le mea lea tou te le fai ai mea tou te loto i ai. O le loto o au ma le loto o oe, e le faia. A o le a le mea e tatau ona fai? E fai loa le mea lea e loto i ai le Agaga Paia. Ona o ia e au lana vaai ia taeao, a o tatou, na o nei ia. Na o nei ia. Kau ke vaai atu loa o le a uma le suka, oi sole, fea la se mea o le a maua mai se suka, vaai. O na o ia e gata ai le tatou vaai. O le Agaga Paia e au a taeao lana silasila, e vaai mamao le Agaga Paia. Amene. E taua la, o le ala le auala muamua fesoasoani i le faatoilalo ai le agasala. O le Agaga Paia. Le Agaga Paia. Tatou o ia Petelu a. Ke iloa mafai ona toe sau Petelu se manu e sau Petelu alu sana talaiga ua le lava faalogo mai i le faiga o ia. Lauga lea faifeau fai Petelu, lauga lea faifeau fai Petelu, lea foi la tatou fai, ia faamalie atu Petelu se i mau talanoa pea ia oe. Ona o Petelu la ua i le lagi. Ae o le eseesega, o le eseesega foi lele i le taimi e le i ai a ia le Agaga Paia, ma le taimi ua i ai le Agaga Paia ia te ia. Le eseesega, o le eseesega lena i le taimi e le i faatumuina i le Agaga, ma le taimi ua faatumuina e le Agaga. Ia lea tatou te matamata uma lava ia Petelu a o le i faatumuina, before being filled with the Holy Spirit, a o le i faatumuina, ia gau tatou malamalama, oso vave, oso vave toe oso vale, toe fai folafolaga. Ma Iesu o le mea e te alu i ai ou te alu ai foi. E ta te feoki faatasi a le mea na e. Faapena uma le olaga o isi tagata e le i faatumuina e le Agaga Paia. Pei e vavevave foi lele, ae oo atu i le taimi fai ua leai se mea. A o le manaia ia o Petelu, i le taimi lea ina ua tumu loa le tamaloa i le Agaga Paia, oh. Na ia ia le mea tau o le a? O le toa. Toa lona loto e tu i luma o Iutaia ma lauga ia Iutaia i le aso o le Agaga Paia. Le aso na liligi foi le Agaga Paia, ia na tu ai Petelu ma lauga. O la e faifai tagata ae tulai mai Petelu o le Iutaia maoio'i. E le i toe fefe le tamaloa. Ina ua i ai le Agaga Paia. E le i toe oso vale, aua o le isi taimi, i le taimi na fai atu ai Iesu, na vaai atu ai Iesu i si toeaina o Petelu, oi si soo o Petelu, e le i toeaina ia Petelu i le taimi lena. E vaai sao atu ai Iesu, o la e tuu mai ai Satani i totonu o Petelu. Le talanoa loa Iesu ia Petelu, ae talanoa sao ai Iesu ia Satani. Fai mai Iesu, Satani e, ae fai ia Petelu. E le o mea le Atua e te loto e o mea tagata. Lona uiga e tau togi mai foi ia tatou se feau foi lele pe foliga mai a loto le tagata i mea tagata o mea Satani. Ae a loto loa i mea tau le Alii ia o mea faale-Atua la na. Faatoa uma ona fai Petelu o oe o o le Keriso o le alo o le Atua, ae alu ifo i lalo o le isi fuaiupu fai mai Satania alu ia i ou tua. Ae i le taimi la ina ua i ai le Agaga Paia, ma faatumuina Petelu i le Agaga Paia, e le i toe fefe le tamaloa. Tasi lava le lauga a Petelu, ola ola le toatele o tagata liliu i le Alii. Amene. E faapena ona fesoasoani mai le Agaga Paia ia tatou. O le isi foi mea taua lea, o le faatumuina le Agaga Paia. Faatumu le Agaga Paia. Ina ua faatuatua tatou, talia e tatou Iesu, ona afio mai lea o le Agaga Paia i totonu. Ae o le faatumuina, lona uiga o lea, o le faatofu, o le pei lava la e ta te tofu le vai, faapena foi lele le galuega a le Agaga Paia ta te tofu ai i le lotolotoi o le Agaga Paia ma le mamalu o le Agaga Paia. Tama la na e sau i luga o le tumuai o le ulu e oo i Alofivai. Ia pe sau foi i lalo i Alofivai, seia matua lilo lelei tatou. Amene. A tatou mafaufau i ai pei o le tala lea e sau i le 1 Tesalonia mataupu e 5. Fai mai le 1 Tesalonia mataupu e 5, e i ai fuaiupu 19, fai mai, aua tou te tineia le agaga. Le Ekalesia Iesu i lenei tausaga, na pau lava lea o le resource e matuai malosi lava e mafai ona tatou faatoilaloina ai le agasala i le tausaga lenei. E sao ai tatou i luma o le Atua i le tausaga atoa lenei. O le a? O le tatou faataga o le Agaga Paia. O le tatou mulimulitai i le Agaga Paia, o le tatou faalogo i Lona leo. A faapea la tou te fiu, ua i ai isi tagata e le i lagona lava le leo o le Agaga Paia, ae a lana upu? Lea. Taga o le upu a le Atua e faitau. O i ina tonu lava e fesoasoani i le faatoilaloina o le agasala. Amene. A tago e tupulaga talavou, e le toe agasala. A tago e tama ma le tina, e le toe agasala. A toaga foi i ai le faifeau, e tutusa uma lava faapena. So o se tagata e le amanaia taitaiga le Agaga Paia, e faiaina lona soifua. Faiaina. Ae o le feau lea ua aumai mo le Ekalesia Iesu i le tausaga lenei, ia o tatou faataga le punaoa lea, sili lona malosi, sili lona atamai, sili lona poto, e taitaia oe ma au, taitaia lou aiga, na e vaai lea i totonu o lou aiga e maua ai le olioli, e maua ai le fiafia, amene, ia toe manuia, ia toe matamata atu e le oge lau ato, e le oge luga o lau laulauai, amene, e ola fiafia, e ola soifua maloloina tagata, ma e te faalogoina lava le olioli so o se taimi. E oo foi i lenei tausaga pea maimau e pea faapea sosoo tatou lotu i le vaiaso, a. Aua a gaugau le isi tagata, e faapena ona mafaufauga. Pe e tafia lotu lava, tatala le avanoa. Lotu ai aso uma, o le a le uiga o le tala? Aso Gafua la e matala le lagi, Aso Lua la e matala le lagi, e te alu lava oe i luga, ke lua feiloai ma le Alii. Talatalanoa ma Iesu, talatalanoa ma le Agaga Paia. Amene. E le tau faatali seia potopoto faatasi mai, e mulimuli ane o mai uma tatou, a ua leva e te sau i la e kafe le mea i o. Na e sau loa le i ia tau fai o mai, tau fai kakafe faatasi loa. Ia o tatou taeele loa lea o tafega o le Agaga Paia. Amene. Ae a faapea e faatalitali seia o mai i faatoa tau faakafe, ke loa la. Kau ke fiu e eli e leai se mea e kafe. Aisea? Leaga sole mai, o pasta sole mai, mo peanga fai kaku sauniga foi le kaku revival. Revive lea. Hallelujah. Se ngai revive a oe i lou maota ma lou laoa. E oo i le taimi tou te pokopoko ai sau la e matuai faasusuina lou finagalo e te sau ma foliga. Oh, ka matuai olioli ia. Amen. Mai le 1 Tesalonia mataupu 5 fuaiupu 19 fai mai, aua tou te tineia le agaga. Se tamai fuaiupu aga, aua tou te tineia le agaga. O le faa-Peretania o le NIRV o lo o faapea mai, don't try to stop what the Holy Spirit is doing. Lona uiga, aua tou te faalavelave, aua tou te taofia le Agaga Paia ma lana galuega na e fai i totonu o oe. Galuega o lea, amata na motivate oe, amata na sagi pepa oe, faamolemole oe, faamalosi oe, amene, fesoasoani ia oe, fesoasoani i lau savali, aua tou te a, aua tou te taofia. Sii mai lava le lima faapea, faamolemole a taofi faafefea. E i se isi e mafai ona alu atu taofi, pue faatamalakapi le Agaga Paia, taofi e leai. O le uiga o le taofi, pe uiga o le mea lea, o lo o faamatala i le isi version le upu quench, o le faalavelave, o le nofo o tatou ma, o le upu manaia o le poloka. Poloka le Agaga Paia. Fagaka i oe, aua ke sau i au. E faafefea la ona fai lena mea? O le fesoasoani lenei a le Afioga Paia a le Atua. Afai e ola au i tuuinanau o le tino lea e talanoa i le tatou tusi autu, o lea ua ou nofo ma fai atu le Agaga Paia, e le aoga oe ia au. O le uiga lena o le tala, aua tatou te taofia le Agaga Paia. E le mafai e se isi ona taofia le Agaga Paia, ona o le Agaga Paia o le Atua. O le Agaga Paia e ona le mana ma le malosi uma lava. So e leai lava la se isi e mafai ona ia taofia. Ae faatoa mafai lava ona tu le Agaga Paia ma taofi le galuega a le Agaga Paia, pe afai ta te le faataga, pe afai ta te faia le mea lea e manatu i ai lota tino, ae ta te le faia le upu a le Atua. O le a se tala lata mai ae faamatala ai, pe afai ta te faia tuuigagau o le tino. Lona uiga ua ta le aleauiga le Agaga Paia mo ita, a ua ta faataga mea o le tino mo ita. Mai le Agaga Paia, ua tele lota fia alu atu faalavelave na e tumu mai nai mea na i totonu i ina. Tele lota fia alu atu fesoasoani atu o faalavelave o na e le o mafai ona, na e tumu le faletalimalo. E manaomia le faagaogao se i maua sota avanoa. Amene. So o le fesoasoani la lea mo tatou, tausaga nei, te iloa, a tatou mananao tatou te vaavaai i nisi manuia i luma atu, tatou te le i vaai muamua i ai, aua tatou te taofia le galuega a le Agaga Paia. Amene. Mai le New Living Translation, mai le NIRV, don't try to stop what the Holy Spirit is doing. O le version lea o le isi o lo o faapea mai, do not stop the work of God's Spirit. New Living Translation, do not stifle the Holy Spirit. O mea uma lava ia, o lo o aumaia le auga e tasi o le mea lea, aua tatou te faalavelavea le galuega a le Agaga Paia. Faatoa faalavelave a le tagata le Agaga Paia, pe afai e silasila mai le Agaga Paia, e ta te le o ola i le upu a le Atua. Le upu lea na manavaina le Agaga Paia, ta te le o ola ai. Le isi lea mea taua o le faataga o le Agaga Paia, o le tatou mafai ona tatou olaina o le Afioga a le Atua. Manaia ia o le tatou tala amata. Savali le agaga ona le faia lea. Ae i ai la le isi fesili, ae faapefea pe a ta le savali le agaga? Ona a lea? Ona ovaova lea o le faia. A ka savali le agaga, ua le faia. Ae a ka le savali le agaga, o lona uiga, ua ka faia faasoloatoa tuigau o le tino. Ma lea e talanoa mai ai, ia alu ia oe faitau. Fuaiupu 19 faasolo ifo i lalo. So o le resource muamua lena, po o le vaega taua lena, o le Agaga Paia, e mafai ai, aua o le tatou autu, e mafai faapefea ona tatou faataualaloina le agasala, e mafai ina ua tatou faataga le Agaga Paia e taitai tatou. Aua e le mafai ona alu atu le Agaga Paia, taitai tatou, taitai sao le mea la e fai ai le pati ma tatou aoga ai faapea, oh, sasi i le taitaiga o le Agaga Paia. Ua taitai mai lava taitai le Agaga Paia ou te sau sao le mea o lea ua faaletonu ai le vaai. Leai, e le o le Agaga Paia, o si ota mafaufau. O le agaga laufaia. Haleluia. E le faapena se taitaiga se Agaga Paia. Ma e le tuuaia foi faapena e le tagata le Agaga Paia pe a faapea ua i ai se mea ua faaletonu ai. Le mafai ona faaletonu faapea, ia, a mea, e le pei tatou o Atamu. Fai atu ia Atamu, fai mai, e le fafine foi lea. Mai lauga i le faifeau, ua e nofonofo ea mai lenei fafine o lea ua. E le faapena la tatou, o le Agaga Paia sasao lana taitaiga. Ma e tatou te le sese ai i le tausaga lenei. Tausaga nei, e sasao lava le tatou savali pe afai tatou te faataga le Agaga Paia o le Atua, ona le faia lea o tuuinau tino. A tatou matamata la i tuuinau o le tino lea e tele lava tagata o lea e faia. Ia pe a tatou vaavaai i le olaga, aua o le olaga lena o le lalolagi lenei. O le lalolagi agasala lea e ola i mea ia, e ola i le a? Ola i le mulilua, ola i le faitaaga, ola i le amioleaga, ola i le mataitu, ola i le ifo tupua, ola i le faitogafiti, faipele, fakusivili, fakaulaiku, feikagai, femisai. Le isi lea mea e faamalosia le tatou aiga tausaga nei, ia ova le fealofani o tatou aiga. Ova le fealofani o tatou aiga. Amene. A i se aiga o la e tau koe winti asiga le fealofani le a mea le faa atoatoa i le tausaga. Amene. Feitaga'i, femisa'i, o le losilosi vale, o le lotoa, o le finau vale, o le fevaevae'iga, o masaiga, o le mataua fasi o tagata, o le auaunaga, o le poula, mea faapena. Ou te mua'i ta'u atu nei ia te outou pei ona fai atu ona mua, o e faia mea faapena, e lē fai. O le faanoanoaga la lea pe afai e lē savali le agaga. O lea, o le lē faia o le Malo o le Atua ma o tatou tofi. Auā atonu e faapea se manatu, se filosofia o se tagata, se tusa pe le taitaiga a'u e le agaga, toe a fea ka faia'iga i ngā mea. So leai la. E lē taitaia loa a'u e le agaga, o mea la ia ka te faia. Aisea? Leaga o tuuinanau o le tino o sense foi ia e fia? 7 pe 5? 5, a. So o senses la ngā e mafai ona absorb e le tino. Fai ona sau totonu, sau ai totonu le lalolagi ona o senses ngā e 5. E le mafai ona, o senses ia e 5 o mea ua tatou te feola mai ua leva ona tatou i ai. E le aoaoa e se isi, e le mafai ona alu atu a'u, e le i lagona e sou ukalii fia ai, aumai sou aoaoa le fia ai o lau ukalii. E leai, e tutupu ae lava tatou, e automatic na lagona le fia inu, aisea? O senses ua uma ona aumai tatou te ola ai. Hallelujah. So e faapena foi la le aoaoga la le aumai. E le mafai ona i ai se fia poto o se tagata foi le faapea, se pe leai lava le Agaga Paia e mafai lava ona ou sao mai i tuuinagau ia. Leai, e sese. E sese i Etena fai mai le isi tamaloa. E matua sese a ova le sese. E misi loa le tagata ma le taitaiga o le Agaga Paia, maua uma loa i tuuinanauga ia. Tuuinau o le tino. Mea ia ua tatou le toe faia. Talofa i le tuaoi ma e fai ai, ua ova ma le 70 tausaga ou te le o toe faia le mea lea. O a mea? Mea ia e fai upu 19. Le o toe faia ngā mea. Mea ua elea, ua le o toe. Hallelujah. He taua la le Agaga Paia. Ona o le vaega mulimuli a le fuaiupu 21 lea e sau ai le mea lea le fai mai o le matau'a fasi o tagata. Ia ou te iloa e tasi lea mea e faamatala pea ma faamanatu aua o lea ua silafia uma tatou. A mea lea o le fasi o tagata, e le o le faauma o le soifua o le isi tagata. E le o tala, e le o mamafa talanoa Tusi Paia i le itu lea o le faauma o le ola o le isi tagata. Ae mamafa tele le Tusi Paia i le mea lea o lou ita i le isi tagata. O le ita o le faifeau iā oe. O le ita o oe i le faifeau. Talofa i lou tuaoi ma e fai ai, sole, ou te le i toe ita i lenei faifeau. Aua e faafofoga mai foi le social media ma, leaga o le, e masani ai Samoa i tulaga ia. E masani Samoa ma tagata tapuai o Samoa i le feita i faifeau. Faafetai i le Atua e leai ma se isi o outou e ita i lenei tama'i faifeau. Oh. E ese lou alofa iā outou, sole. Aisea? Leaga foi e fia alu foi le faifeau ia le ola e faavavau. Mea la ngā lainga le ita le faifeau i le aulotu. Mea ngā lainga tou vaavaai ma tou silasila, leai ma se isi o outou na ou ita i ai i le tausaga atoa lea na tea nei. Ma e talu na ma omai i nei, e le i ai ma se isi o faapea e fai ai se isi matua'u ita le tagata, leai. O le upu a le Atua, o i gā tatou te aga'i uma ia. Leaga e fia aga'i oe i le ola e faavavau, o se faifeau foi ma lona toalua ma lona aiga, e fia o foi i le ola e faavavau. So e le tatau ai la ona i ai se avanoa faapea e ita ia Pai ma Lafai ma, leai. Fia o uma lava tatou i le ola e faavavau. Tutusa tatou uma. I le vaai atu foi i le faifeau, tutusa tatou uma. E le siia le isi ae save'uve'u atu i vae le isi. Leai, tutusa tatou uma. Aisea? Leaga e tau le faifeau na ola i le finagalo o le Atua. A alofa, alofa i tagata uma. Faapena uma la le finagalo o le Atua mo oe. A e alofa, alofa i tagata uma. A e alofa i lau fanau, alofa i fanau uma. Eh? Ua o isi tagata e alofa ai e lana fanau. E kau kagi atu loa, fea le tamaititi na e kagi? Fea le tamaititi na e kagi? La alu a sue e oti le tamaititi na kagi ai le. Leai, faamolemole le tatou aiga, e tatou te omai lolotoa nei, o a outou fanau, fanau uma a le faifeau. Aua ne i sau se isi faapea o lana fanau lea, se i oo atu le aiga. Aua e i ai le faaeteetega o mea nei, ona o isi aiga, e le taitai aoaoa latou fanau. Ae omai loa e potopoto faatasi ae i ai se mea sese a le tamaitiiti, ave ai la le polega. Ae le taitai lava pole i le fale. O le mea lea, a tatou malamalama nei i le finagalo o le Atua, oka se faigofie o le tatou galuega, tatou auauna fiafia i le Alii. Amene. I lalo la o lo o faapea mai le mataua o le fasi o tagata, lona uiga e le tatau ona faaavanoa sou taimi e te ita ai fua i le isi. Vaai, ia ia oe le loto alofa i le isi. Silasila foi le tagata o tafatafa. Silasila i ai. Fai lea i ai, I love you faalausoo. Fai ou te alofa iā oe i aso uma o lou ola ona o Iesu. O Iesu lea e pei e maua ai le alofa lea. Amene. Sau loa, o le fasi o tagata la, e le o agai tele le Tusi Paia i le faauma o le soifua, ae agai le Tusi Paia i le ita fua o le isi i le isi. O uiga aua ne i maimau, a fai e alu alu e i ai se masina o lenei tausaga e te ita i le isi tagata, sole, kua e faatamala tele a. Kua e faatamala tele a. Aleluia. Na ua oso lou sa i luga o mea foi e pei gogolo o le auala. Kau foi lele ke sipa koe kua whara kua ua le molemole le alu a pau ua oso luga o mea kalakala ia o le auala. A e alu a le onga kong whalankuanga o la kua si mufi a le alu o le mea. Flow le le alu o lou sa. Amen. Ko anga e aka. Ko anga e aka. Amen. Hallelujah. Efeso 5 fuaiupu 18 21. A lea la i ai le vaega taua lea la faauma atu. Fai mai o le fasi o tagata ma le mea lea o le oga. O le assignment o le tausaga nei ua i ai lava tagata matua fiu e tau faatoilalo le oga, e le mafai. La e matua toilalo a le oga, ae le o toilalo ai le oga. A o le mataupu, how can we overcome? E faapefea pe mafai faapefea ona tatou faatoilalo le agasala. So a fai la o le oga, o le isi ka fai mai, oh, pastor, o au nga le lua nga i fagu. O au ia oga malamalama. E le i ai se mea tau se oga malamalama, o le oga, o le oga. A o le mea e faanoano ai ma e ona, e le fai le Malo o le Atua mo latou tofi. Faamolemole, ne te ua faapea se isi, se ua tusi mai foi le lima o le faifeau ia maku ia oga, leai, o lea e tau atu, le auala e alu ai le tagata i le ola e faavavau. Afai o lea e fai mai Tusi Paia, o le onaga o le poula ma mea faapena, ou te muai tau atu nei ia te outou pei ona ou fai atu anamua, o e faia mea faapena, e le fai le Malo o le Atua mo latou tofi. O le a la le mea e tatau ona fai? Tau la gagaga i le salusalu i lalo o le fala i le faifeau, aua lava ne i taua te ua ita se isi. Ona oo atu loa lea i le aso faamasino fai mai loa le Atua, Pastor, talofa e. Ua le faia lou tiute. Manatua o le upu lea e tatou te faalogo ai, auauna lelei ma le faamaoni. So o le mea la lea e tau atu, ona o le tiute o le faifeau, o le faasino o le tagata alu i le ola e faavavau. A o i ai le isi tagata ona, ona e malie lea, ua tatau ona mafai ona e faatoilalo le oga. Mai oga, tausaga nei, o le a matua puputa ai ou maka ia au. Ke le toe malo o le au malo ia oe. E fiu la faalogoga foi e sigau tasi, sigau lua, sigau taula, sigau mafangafaga, sigau malulu, sigau pepa mumu, sigau pepa afa, sigau lele, sigau fao, sigau a, sigau aisa. Mea uma na e le alu ai se isi i le ola e faavavau. O le a le mea e manaomia e le Atua? O le ola malo o le tagata i le olaga nei. Ona uma lea o le ola, to lou manava, to lau manava, tatou feiloai i le lagi i le ola e tua atu o le ola nei. Amene. Ou te le manao ou te tu i luma o le Atua e faamasino au mai, ae mea na e le taua ai. Manaia ia o le fono talo na fai. Faamatala e tasi faiaoga le faamatalaga e taimi na faaali atu ai le Atua ia te ia le feau e tau tagata. Ae ke ua tau atu feau le isi aso. Faalogo atu le alii, e fai lava si mamafa o le feau. Fai si ogaoga foi lele, fai mai le lona mafaufau, e iu ina feika mai nei tagata. Tago loa le igoa, sui le avega. Foi lele pe ua afeifei lana avega o le feau. Ina ia faafiafia ai tagata aua ne i ai se isi e ika. Ae oo i le po o le a moe ae fai mai le tala a le faifeau, faalogo atu na matuai aoai lava ia i le Agaga Paia. O le a lau mea lea na fai o? O ia avatu au le feau e tau i o ae tago oe a feifei. Mea la na e ia malamalama le aiga o le Atua, e le afeifeia, e le faapea foi, o au e faafofoga mai, o le mea lenei e faaaoga e le Atua. E aumai loa e le Atua se feau ia te au, e ese lou toa e tau. Tau sao atu lava ona ou filemu ai loa lea. Ae a ou le taua, ou te akaaka atu lava e le iloa la matua ou le filemu lava talu ai lou fia poto. O le mea na aumai le Atua ae faaali ai lou mafaufau. Lea foi la ua aumai le feau o le tausaga lenei. Tausaga lenei tatou te faatoilaloa le agasala ina ua tatou savavali i le agaga. O le a le uiga o le savavali i le agaga? Tatou faataga le agaga e faasino tatou i le mea o le a fai, o mea tatou te oo i ai, o tatou fasitepu, o tatou laasaga uma, e faataga tatou le Agaga Paia, taitai tatou le Agaga Paia, ona toe afe lava lea sese se isi. O le a le toe oga se isi. Pau le oga e faataga o le oga i le Agaga Paia. Ae fia oga la, ia o ke tau atu aua e leai se isi o tatou e le i oga. Matou ia le itupa o tama, ia, ne i te i ua faapea kiga, matou ia e le i oo lava matou i na mea. Ke iloa le toatele, le isi mea fou la lea ua ta vaai ai, sole, e alu alu le inu a le tama taatia ae le oga le tiga i le pusa pia. O le isi mea fou lena lea ua amata ona ae mai i le vaitau lenei. Faafetai i le Atua sole ona o le faaolataga a le Alii. Amene. Haleluia. Ia, e fesoasoani tele lea mo tatou. Ona o lea tatou te aim i le Malo o le Atua. E le fai mo latou tofi le Malo o le Atua, a o lea na tatou faalogologo i taitaiga o sauniga fai mai o le Malo e le mafai ona luluina. Fetaui lelei ma le Malo lea e fai mo tatou tofi, ae le fai mo tatou tofi. O le isi lea feau e fesoasoani o tatou aiga. A o i ai ni tagata faapena i totonu o tatou aiga, o lo tatou tiute o le tau o le upu. Aua aua ne i aveesea tatou upu. Leaga e avatu le tatou upu e faasaga mai na o fusuaga la e fai, ae ave i ai le upu a le Atua. Ona tatou nofonofo lea ma tatou fiafia, ae galue lava le Agaga Paia o le Atua i le tagata faapea. Amene. A vaai la le silasila Efeso mataupu e 5 fuaiupu 18. O le fuaiupu 18 o lo o faapea mai, aua foi ne i ona outou i le uaina o le mea e ula vale ai. A ia faatumuina outou e le agaga, vaai, o le resource po o le punaoa lea e mafai ona fesoasoani e faatoilalo le agasala, o le Agaga Paia. Le Agaga Paia e taitai i tatou, o le Agaga Paia e faaumatiaina tuinanau o le tino, o le Agaga Paia e mafai ona faatumuina ai tatou. E eseese le i ai o le Agaga Paia ma le tumu i le Agaga Paia. O Efeso, o le talitonuga ona e alu atu Paulo, toatele o tagata Efeso o le au pagan, tagata foi ia e le talitonu i le Atua, e i ai o latou atua. O le talitonuga la o tagata faapaupau o Efeso, seiloga e onana ma fai a latou tapuaiga i o latou atua, ona faalogologo mai lea o latou atua ia latou, e onana ma fai a latou tapuaiga i o latou atua. Maua loa i ina le faaaliga e Paulo, e le tatau la ona faapea fanau a le Atua. O tagata faapaupau e faapea le faiga o latou tapuaiga, pe tapuai i le povi, pe tapuai i laau, pe tapuai i le maa, e onana ma fai latou osiga taulaga. Pe o le mea lea na fai e Isaraelu o le fai o tamai povi ae onana ma ifo i ai. Mai lea o le aposetolo, e le tatau la ona faapea. Mai lea o le aposetolo i le Ekalesia, ia faapea uma la mea ia e fai e tagata faapaupau, a o le fanau a le Atua, mai aua. Fai faatasi ia, aua, ia, aua, aua lea, aua le ona. Ia nga la e tau mai le uaina manatua la, o alu a sue le mea lea, ona e leai se isi e ona se uaina suamalie. Lele e maua ia tatou le non-alcoholic. E le ona ai la se isi i le leai o se chemical i totonu o le uaina lena. Ae a e silasila atu loa i se aso fanau po o se faapoipoga e te agai ai oe o le atalii o le Atua, 13% o le mea lea e tu i ou luma, malie lou finagalo e kiki ai le vae taumatau le vae agavale i le mea. Ona aua lea le ona. Ua i ai isi tagata, o tagata mataala e faapea, ke iloa le iloga se mea e oso mai ai le togafiti a le tiapolo. La e valaaulia le fanau le Atua, le aso fanau valaaulia, le faapoipoga valaaulia, le atoaga o le fia tausaga, ae alu atu la e tu mai fanuaiga o le tagata e faalagolago i le taitaiga le Agaga Paia, tago i ai tuu i ou luma, silasila lelei fulifuliai, e ke silasila atu loa 13%, 14%, 15%, pe 0.5%, pe 0.1%, a o loa ua ia ia pasene. Pasene nga e vai atunga pe a ke kina mai pe. Faamolemole la ia, aua le faia le mea na fai atu ai le Agaga Paia ia oe. E ke alu loa se valaaulia e kilokilo e silasila atu loa 13% e manatua loa le theme o le tausaga nei. E faapefea ona faatoilaloina le agasala. Ku faalelei i, filemu. Fai mai le mafaufau, se tago i ai, e se lou le alofa i si au tama le, si au uo. Mind, keep your mouth shut. Ngai le faapea, ia ua lelei, ia ua lelei. Kuu kongo le ako mai o le a ave e fai lau galuega. O le a ave e fai ai e ko ai kia pula le makuaiga. O le a faafeaga la koe whaonga kangata mai e ko kia. Aua e toatele tagata faaolaina e le o malamalama i le mea lea. Lea ua alu atu ave le fagu malosi e omai nai tagata o lea e tatau ona molimau i ai. A pea e aoga la i le auvaega lea. Ona alu atu ai lea o lenei tagata e faaolaina lona agaga e alofa ia Iesu, ae le alofa i le aualii ia. Ona omai lea o nai nā tagata fai le lafoga vao, ola se toga tiapula, omai lea oma le tou fagu malosi lea. Ona o ai lea ona ngā kau i misa ave le falemai kau faafeola. Ae mafua mai i le na ia avea i ai. Ae sue atuga, o le atalii o le Atua. Mea lea e le tatau na faia faapena galuega a le fanau a le Atua. Amene. O tatou fanau le Atua, omai se i fai laka galuega. Ia e fai mai ia a maua la ni matou pepa kipi manaia, fai atu ia malilie. E mafai ona ou togia outou se tupe ae malie e le fai pepa kipi le faifeau ia outou. Tatou mataala o nai mea iki lava ia e ke ua le amanaia e tatou. Faapefea ona, e mafai faapefea ona tatou faatolaloina le agasala. Ia. O le a faagata mai ai i. Fai lou tuaoi, ka toe omai ngā nei. Fai lou tuaoi, ka toe omai la ngā nei. Tatou aiga mai mo mai. Haleluia, tuli tatao mai so'oga o le pokalame lena nei. Amene. Haleluia, viia le Alii ona o lea ua lagona o tauna uma, ae tuu atu le avanoa o le tatou faafetai. Viia le Alii ona o lea e faagasolosolo o tatou sa tupu foi fanalauniu, ia malie le tatou aiga o lo o tatou mafuta faatasi i lenei taimi, se i tau saili atu le tatou alavaa i le Atua ma le tatou pokalame i le Atua, ia ona see loa lea o le tatou sa. Ia o le ina te ua pau ia te au nanei le afiafi o lea ua i luga o le tatou itulau le polokalame tatalo o le tatou aufaigaluega. E le vaoia ne i te i faapea se tasi o tatou aiga, faapefea au le tamā ma le tinā o lea ou te fia talo au te le o aufaigaluega. Taga oe, e taga e faataga, ae o le polokalame lenei mo o le au galulue atoa uma lava. Failauga o le talalelei, tiakono, faletua, faiagasā, ia ma le au aoga, ia ma le team pepese. Latou na e ona ia le fesoasoani lea i le polokalame tatalo lea taeao. Ia ma le vaega ia e luma o le tatou kapaka, ia o le vaega na, le mafua ona se mea ua aumai e le Atua, tatou saili ai i le Alii. Amene. O lo foi tatou e a fia manao le tagata e mua tuuga e tatau ona fit, e koleni la, ia o le agaga foi a manao malosi, ia o le auala lea, ia e le o faapitoa mo le tatou aiga lotu, e live atoa le tatou sauniga lea taeao, amata taeao, aso lua, aso lulu, e anapogi ai tatou, e ona nei faailoa atu faiga o le anapogi, e alu atu i luga o tatou itulau, ae anapogi le aso gafua, aso lua, aso lulu. Ae afiafi le 6, feiloai mai i le aufaigaluega, faatasi ai ma se tagata ua fia galue la matua, matua kafe lona afu le fia galue. E oo i ona loimaka ua le matu le fia galue, e te agai mai la ma oe taeao, ma le aso lua, ma le aso lulu. Fia galue, ia, faapena o le tatou folafolaga na ne te upau ia te au nanei. Ia, e faamanuia tele le Atua, haleluia, Amata mai le tatou faafetai. O le tatou faafetai le e alu lava le tatou faafetai. Amene. Na misi le Aso Sa na tea nei, ia ona o le polokalame a le tatou nuu. Ae e alu, ae i ai foi si tagata ua alu lava ua le fia faafetai, ia sau le isi e alu lana faalua pe a faapea o la e lava e, ia ae o lea o le a tuu atu le avanoa, amata mai o le pito le la.